Et salut tout le monde, on se retrouve aujourd'hui pour la suite du Let's Play de Xenoblade Chronicles 2 sur Switch. Alors, je risque de ne pas parler beaucoup du fait que je suis assez malade, vous entendez peut-être ma voix. Certainement très rarement lors de cette vidéo, je parlerai certainement qu'après les scènes importantes, on indiquer ce que je ferai. Donc là, on va tout de suite continuer la quête principale, et je vous laisse donc avec la cinématique qui va pas tarder à arriver. Alors, il faut qu'on voit le garde pour passer. Alors, en fait, mais... Souka. Tashkani Sonobasho niwa. Sanju nemmai ni haiki sareta kojo ato ga aru. Ja, bingo te yatsu? 行って確認してみないことには分からんがな。行ってこようか。君たちが。無茶はしない。危なそうなら引き返す。手の出どう？実のところ、すぐには軍を動かせない事情もある。頼めるか？もちらん。こちらでもある情報をつかんだ。今回の一件。 ノポンの聖書が絡んでいるという噂がある。ノポン会長。今金の流れを洗っている最中だ。何か分かれば知らせよ。忙しそうだね。まあな。軍を動かせるようになったら私も後を追おう。わかった。 Ouais, donc j'ai réussi à trouver l'usine en fait hors vidéo. On va s'y diriger tout de suite. Voyage rapide. Supérieur. Alors c'est l'hélicoptère. J'ai un peu XP hein, comme vous pouvez le voir niveau 44. Je suis pas censé être niveau 44 ici. Hein. Très bien. Ça risque d'aller un peu vite. ノリツッコミ基本中の基本ですね。ワイの名はジークビーアルティメットケンブ様や。ちゃんと覚えんかい、アホンダラ。長えよ。大体なんだよアルティメットって。この前は周りがよう見えへんかったから、運悪く深く劣ってもうだけど、今日は正真正銘固い地面の上や。 前のように逃げられる思ったら大間違いやで。逃げてないし。っていうかカメちゃん。返事。返事してもうてるし。前から気になってたんだけど、その亀柄の眼帯何？ええとこに気ぃついたな。これはや、闇は色邪を払う伝説の眼、覇王の神眼や。 めちゃくちゃ強力やから滅多なことで解放せえへんのや。主婦か解放したら己ら一瞬で消えてまうで。なんだ邪眼か。ちなみに左目のコンタクト買うお金がないからしてるんとちゃうよ。買えよ両方。っていうかまさかの金眼。ところで本日はどのようなご用件で。アホか、天の聖杯に決まっとるやろ。あのね、あんたたちの相手してやるほどこっちは暇じゃないんだ。さあ帰った帰った。
なんや、わいらの気迫にビビってちびったんとちゃうんか、猫女。なんだと？誰がちびるかい、この亀頭。いや、亀頭ってのはちょっと。は？なんで？なんで？っていうか、なんで赤くなってるの、光？え？ダビアン？Hop là.Hop, voilà, on fait ça. Et tu meurs pas. Ah, putain, je voulais expert mort dessus. Il est mort avant, tant pis. なんだろ。行くよ。なかなか壮観だも。24時間フル稼働で生産を続けてますも。むいむい、初期生産分のエーテルロ1000個はイーラに売りつけるも。ですが、ここの資金は帝国のローデリヒ議員から出てますも。キクが盗み出した材料のコアチップの情報も議員からだったのでは。そんなの関係ないも。金を積んだ方が優先も。あのじいさんはしばらく待たしときゃいいも。そのうちインビディアと回線になれば焦ってさらに金積むも。さすがバーン会長、そこまで深くお考えとは頭が下がりますもん。もも
もう金儲けの基本も。Essa. Aratana Yoake. Que? Ah là là, la maladie. Allez, allons dans l'usine. Là, il y a les tonneaux. Et je vais prendre le trésor ici. Il disait bien que c'était un coffre qui était pas là à la base. La dernière fois que j'étais venu ici, il était pas là. Ce coffre. Mitsuketa. Omedetou gozaimasu. Nani ga deru kana to. Par la fenêtre. Yotto. Très bien. C'était obligé. C'était obligé. Oh, c'est une grande usine, hein. Très très grande usine. Il y a une échelle là-bas, d'accord. Si je suis retrouvé. Ah. On peut pas passer là. Ah non, pas encore. Pardon. On ramasse un coup. J'allais chercher ça, hop. Le saut là n'est pas si loin. Ah, ici il y a un passage, d'accord. Ouais, je comprends. Il faut faire le tour d'abord. Désolé si ça fait bizarre avec ma voix très enrouée. Je sais pas si je suis malade ou si je suis encore en train de muer. À 24 ans, ce serait bizarre. La mue à 24 ans, c'est chaud quand même. Donc, c'était là qu'il y avait Bana et Mui Mui.
l'usine désaffectée. Plein de nos ponts. Masaka, Antoni Tochanga. Itai nani ga mokuteki nanja? Yokara no mokuteki ga arisou ja no. À sauvegarder parce que j'ai déjà eu un crash du jeu, mais heureusement que j'avais sauvegardé avant, sinon j'aurais perdu plusieurs heures. Il n'y a pas de sauvegarde automatique. Quelque chose. Ah, pour escalader niveau 4, celui-là c'est stylé, ça va être bien. Ça. Confiance, ouais, en fait. Là, il faut que j'XP Mitra. Très bien. Votre pilote, combat de lame. Hop, on va changer Brock. Wolfric. XP encore, ça sert à rien. Changer Wolf pour Lorraine, je pense. Non, Lorraine, pardon, la maladie. Prendre Shelburne. Modifier l'ordre des sorts. Ça, je déséquilibre. Ouais. Permis comme ça. Ok. Train en premier. Il y a quelques petits lags dans cette zone. Pardon. Excusez-moi.
れどれ。木々のことはよーし取りますえ。J'ai l'impression que ça lag. Bon. J'ai pas le, pour le moment, j'ai pas d'autre choix que de que suivre le chemin indiqué. Conduite d'aération principale. これ以上生産が遅れたら博士の命も保証できないぞ。神経サーキットの負荷を2割カットするも、その方が生産性は向上するも。最初から素直になれ。あの人もしかして。え？お前はドラなのかも。タテゾウ父ちゃんかも。ドラ父ちゃん、会いたかったもん。私もだもん。ドラ、よかったな。ありがとう。この方々はトラのお友達、あ、じゃなくてお友達も。そうか、こんなところまでいい友人を持ったも。お、この人工ブレイドは花だも。キクの設計図を改良してトラが作ったも。おお、これは素晴らしい。トラ、精進したもん。皆さん、積もるお話もあるでしょうが、今はまず脱出を。ああ、そうじゃな。急げ、レックス。なあ、そうはいきませんもん。ムイムイさん。まさかあんた。おやおや、気づいてなかったんですかも。あなた方をここへ誘い込むため、わざと情報を流したんですも。そうでなければ、ここの場所が簡単にわかるわけありませんも。お前、許さないも。ご主人、マジで怒ってますも。その人工ブレイドを手に入れる機会を待ってましたも。さあ、やっておしまいですもん。まとめて相手にやる。兄貴、お前らの相手を封じろ。ローリングスラッシュ。私に任せなさい。オッケー、勝った。Alors, attendez, je reviens. Me revoici, excusez-moi, on peut reprendre tout de suite. いろいろ答えてもらうよ。あんたたち、ここで何をやってたんだい？商売ですも。エーテルロと
人工ブレードを量産して欲しがってる奴らに売りつけてたんですも。私は脅され量産に協力させられていたんだも。父ちゃん、その上今度は花を欲しがるとは欲をかいたもんじゃの。私には分かったんですも。そいつには先祖博士が残したエーテル炉が組み込まれてますも。だからその通りも、あれは私にも再現できない父の最高傑作だも。で、帝都じゃ具合が悪いからってここにおびき出したってわけだ。はいですも。こいつは最初から人工ブレイドを狙う一味だったも。父の助手でありながら情報を紹介のあの男に売り研究所を襲わせたんだも。じゃあじいちゃんが殺されたのはこいつのせいなのかも。その通りも。紹介のあの男ってもしかしてあんたに命令してたのは。そう、俺だも。全くお前は爪が甘々だも。せっかくおびき寄せることができたのに捕まえ損なうなんて。もう申し訳ありませんも。だが許してやるも。人工ブレイドだけでなく天の聖杯までやってきたんだから。もう先祖博士のエーテル炉を手に入れてさらに完璧となった人工ブレイド量産で大儲け。さらにさらに天の聖杯を売り払って大儲け。これで柔らかキノコ食べ放題だも。会長、あんたこんなひどいことするやつだったなんて。お前こそいい仕事いろいろ回してやったのに恩知らずだもん。で、天の聖杯は誰に売り払うつもりなのさ。やっぱりイーラ。なんでイーラを知ってるもって、よく見たらお前イーラのドライバーだもん。なんでこんなところにいるもん。エーテルの1000個なら外の船に積んでるもん。え、そっちの取引相手もイーラなの。よくわからないけどみんな黙らせてしまえばいいも。聞く、やってしまえも。任務了解、戦闘開始。トラ、あいつを破壊してくれも。ムイムイに改造されてもう私の言葉すら届かないも。父ちゃん、わかったも。行くも、花。了解ですも、ご主人。C'est parti。わしの教え通りにやれば問題はないぞ。じいちゃんこそ落ちるなよ。なかなかリーチに勝った。じいちゃん、気持ち勝利の感覚エーテルアウト。ダメージ大。ダイナマイトパンチ。
しかれた。どこ行くでしょ。アンカーソット急いでダブルスピードダブルスピードローリングスマッシュアンカーバッシュ勝った総勝率80%アンカーソット決めてくれ。私に負けそうだ。味わいなさい。被弾ダメージ大ザクロいいね。楽しもう。ダブルスティーエッジ引き寄せや勝ったアーツヘイストいいねいいじゃんカムカムバンドトキャエーデルバリアスーサーシマいいけどね安城戦カウンターバンド敵の動きいいポケットいいねドーンと吹っ飛ばしますもダメージ大Ah, j'ai fait trop de dégâts. Fuck. J'étais tellement, j'aurais tellement gagné plus d'XP, 4 fois plus là. Mais bon. そういう問題じゃないですよ。花のご主人が負けるなと言ったんですもん。だから花は勝つ。ただそれだけですもん。理解不能。だからお前はポンコツなんですよ。キック！私の言うことを聞かない悪魔の兵器に改造されてしまったもだがそれでも先祖は父さんの形見であり私の夢なんだも理解不能何やってるもん前なんじゃ壊れても構わないもん相打ちになってでもエーテルロを奪えもん私はもう奴の命令に従うんじゃないもん聞く早くやれも私のご主人様は私のご主人様は千蔵博士と盾蔵博士ですも何制御装置を自分で破壊したもん桃よく頑張りましたも、姉様。花。花、聞く。こんなはずでは。さくらの軌道はどうなってるも。いつでも行けますも。よし、行くも。わかりましたも。お。あいつらどこ行った探そうレックス
トラ、ハナ、親父さんとキクは任せた。あいつらは俺たちがやっつける。ゴロピカドン、ただいま戻りました。さて、どうだった？さて、どうだった？Juste comme il fait des escouades.手を阻む者にスイーツを振る舞うほど甘くはない。これでみんなを守ってやれる。ケーズ、トゥセルさん。これで戦闘が優位に立てます。Fait cela. Ah, il me reste 4 ici, ok. Et de long.皆の活躍を期待する。行くぞ。頼んだよ。La deuxième。Feu de forêt。Voilà. C'est niveau 4. Enfin, bientôt, hein. Un petit moment quand même. Je crois que j'ai pas de.C'est bon, c'est bon. On va se garder avant que ça crache. Allez, on continue. Il y a deux chemins.Lui il est fermé. Bien. Ok. ハニッシュメントや。いいね。
けるよ。じゃあグラッツ急いで拾いましょう。ことんよ燃えてきた。ザクロ、ね、火の火に変化したよ。火の火解決って方法はないの。ダブルスピンエッジアンカーショット。そんなチャンスよ。はーい目にものを見せてあげる。いいね。ことんよエリアンズいいじゃん。OK。 Ça fait un pont du coup. Nani ga deru kana ta. Tac. On est en bas.よっと、よっと。ポイントコレクト。On peut rien faire de plus. Allons là-bas.Je sais pas si c'est par là que j'aille, hein. J'explore.Rien. Yosh, yatte yaru. Let's go. Rolling smash. Anka shoto. Ima kaifuku shimasu. Let's go. Mine. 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 Mine.どんな問題解決って方法はないのね。ダブルスキルエッジアンカーショット。このまま私のそばに。ローリングスマッチ。火の属性が火に変化したようじゃ。さすがブラインドエリアンズ。さすがいいね。光と炎、性格も戦い方もまるで反対じゃな。そうね。でもあの子と私は二人で一つ。これで不思議と運命を知ってるのよ。どれどれ。お宝回収。お宝回収。ちくどれどれ。木々のことはよう知っております。
ただき。On doit voir pas tout. Un coffre juste au-dessus, on va regarder. Il y a rarement des rares maintenant. À ce niveau-là, il y avait rien de plus. Oui, il y a des choses, il y a des choses. Je sais pas du tout où je vais. Hein. Ce qui est sûr, c'est que j'y vais. Je suis en train de vraiment me perdre là. Ah oui, cette porte. J'ai pris encore de courage, donc on va le faire. Pardon. On va redescendre, mais on va descendre tout en bas encore. Et elle ouvre pas. On va aller là-bas. Ah merde. On va pas y aller en fait. Ouais, Harry Pop là. Pas très bien. C'est comme je voulais. Ouais, c'est bien par là qu'il fallait passer, c'est bien comme ça en fait. Je pensais que j'avais d'autres choix, mais non, pas du tout. T'as vraiment pas prévu qu'on peut aller là? Non, je crois pas. Ah si, ils avaient pas prévu. Ah du moins y'a pas de coffre quoi. Merde. Observation, il va juste après.
On va déjà aller retourner là-dessus. Il y a la contresens cette fois-ci. Ah non, pas contresens tout de suite. Ah, je sais pas. なかなかいいじゃん。心強いね。貸し付けてやってるわ。フォトンエッジ。ザクロ。ステージ上ってやつ。張り切っていくかね。怖くない。俺たちは誰も止められない。 Non, plus tôt. Putain. Voilà. C'est vraiment labyrinthique cette zone, hein. OK. Je sais pas ce que je viens de ramasser, mais spécial. Itadaki.
休息をご検討ください。Okay, je vois où on est. On n'aurait pas fini notre exploration. Bravo. Bah non, il n'y avait pas d'autre passage. Oui, la cloison est tout au bout, j'avais dit. On a la clé de toutes les cloisons pour ouvrir. C'est certainement la lampe thermique. Cache thermique, très bien. Bombe, là. On se retrouve donc ici. Normalement c'est le tuyau qui ramène de l'autre côté. Ah non. Ah flûte, j'ai pas Poppy. Il me faut Poppy. Ok, je vois. Il reste un endroit à voir dans cette zone là. Et par là-bas. Et par là. Et là, ici c'est là où il y a le pont. Ah, un trésor. Ah oui, c'est le trésor. Niranira.
On va juste regarder la carte rapidement. Ouais, je vous sauvegarde aussi, oui. Alors, donc. On est dans l'ancienne usine. Ouais. On arrive. Je crois que j'ai tout fait pratiquement. Alors, on a assez fait le tour, on va pouvoir continuer. Voilà. Yotto. Da. Allons-y, c'est tout droit. その隙に。いいえ、それは花の役目ですもん。ドラ、花、花、すごいエネルギー。姉様のおかげですもん。ご主人様、あんな装置に操られて申し訳ありませんも。 こいつ、様をつけるなんて、花より礼儀正しいもん。
いいんだもん。お前が心を取り戻してくれただけでも。妹よ、迷惑かけたもん。迷惑はかけられ慣れてますもん。誰のことだもん。花、もう一つ頼みがあるもん。私たちのたくさんの妹たちを救ってみせますもん。花の使命ですもん。よかったもん。あとは私にできることを。花、私をスターターにして。そうだったも。花のエーテル炉は菊の試作型エーテル炉のパワーで転化できるも。姉さんも。そんなことして菊は平気かも。せめてもの罪滅ぼし、私の命の炎でみんなを。さあ花、お前の真の力を見せてやれも。了解ですもご主人。チェンジ JK モード、スイッチオン。Yeah!
Allez, c'est parti. Les attaques level 4 normalement. Ah non, c'est toujours level 3 d'accord. Voilà. Un peu d'XP. 4000 et quelques. Poppy Beta donc. Confiance, d'accord. Ça c'est crochetage, courage. Ah, courage. Ah, ça c'est bien. Ça c'est excellent. Enfin, une lame avec crochetage. Enfin, avec courage. Crochetage, j'ai déjà ce qu'il faut. Très bien. Ça c'est très bien. J'adore. さらなる力を得ることができました。これで存分にしばけるわ。あら。良くない言葉遣いやったね。Est-ce que je dois refaire tout son stuff? J'ai l'impression. Un petit peu de temps, mais bon. Hop.
Là, c'est bien. Très bien. On continue un peu, hein. Un paquet de mercenaires. Gormode, toujours rien de beau, je parie. Ah non, c'était Gormode que j'étais dessus. Dire pour Argentum, rien de beau. Ah. Gormode, quoi est-ce que tu peux faire? Ça. Ce qu'il faut, c'est d'abord des. C'est ça. Voilà, sauvegardons. Thora va devenir enfin un peu utile pour tout ce qui est action de terrain. Parce que comme il n'avait qu'une seule blade et on peut lui en rajouter, c'est un peu difficile. Donc après ça normalement on peut encore lui rajouter une blade. Mais je crois pas qu'elle fasse partie de l'histoire. Bon, on va aller faire un tour dans la salle de contrôle avant de continuer. Je vois Banner, il y aura plus tard. Ça aurait été une grande zone quand même, on aura pris une heure pour la faire. Maintenant que j'y suis, qu'est-ce qu'on peut récupérer? Ça, voilà. Force circulaire niveau 3, oui. Courage, ouais. Ça jouait. Courage niveau 2. Est-ce que je l'ai mis? Ah non. Je vais te laisser. Oh non, c'est force qu'il y a 2 que j'ai pas la 3. Est-ce que j'ai la possibilité de mettre. Oui. Normalement, je peux prendre tout ce qui reste dans cette zone. Ça c'est bon.
là c'est bon. Avec la porte qui manquera. Malheureusement, là, j'ai pas le choix. Attendez. Qu'est-ce qu'il faut pour débloquer courage? Alors, attendez, je reviens d'ici quelques instants. Moi aussi, donc j'ai trouvé un moyen pour passer, la passer niveau 2 en utilisant la nourriture. On va regarder ce que ça donne, je regarde juste pour le mercenaire avant. Niveau de force, d'accord. Pour passer niveau 5, passer moins 40 heures facilement. Voilà, hop, la quête là. Ah voilà. Oupi. Stage, ok. Courage. Voilà, donc voyage rapide. Regardons. On va déjà aller à celui-là où c'est, où est l'emplacement, par là. Tiens, pas de récolte. Non, c'était pas là. C'est dans le tuyau juste là, voilà. La porte là-bas. Avaterna. Taire koto mo hitsuyo da. Yotto. Voilà, on aura enfin un scoff au narguer, si je pense qu'il doit avoir juste un protocole de transfert. Même pas. Bon, pas terrible ce coffre. Hein. Donc on a fait ça, il nous reste qu'un seul. Ouf.
D'accord, tout là-haut. Pas oublier non plus la salle de contrôle, hein. Oula. Sur le plantage. Regardez. Je crois qu'elle c'était tout en bas le coffre en vrai. Ah non, c'est ça. Avaterna. Taeru koto mo hitsuyou da. Yotto. Une échelle là. Il y a même pas de coffre en or ici. Sérieusement. Yotto. Itadaki. Ah là là, pas coffre blanc. Ah bah non. Y'en a pas, y'en a pas. Voilà, salle de contrôle donc. Et là, c'est le chien. Faisable. Donc maîtrise du vent. Ah non, on me dit pas que c'est lui. Non, c'est pas lui. C'est le lui. Roche. Faute de feu. Voilà. Ah bah voilà, coffre blanc. Pas trop tôt. De Christora. Ouais. On a placé comme ça. On va remettre les bons. Donc vous vous rendez compte que je fais des vidéos assez longues sur ce jeu. Ah, c'est normal. T'as, j'ai vraiment l'impression d'avoir mué en fait. Ça serait très bizarre. Si j'ai une voix comme ça, ouh. Momomo! これ以上じいちゃんたちの研究を悪用させないもん。そんなことしたら大損だもん。このプロジェクトにはいっぱい投資してるんだもん。ふーん、じゃあ帝国軍に引き渡しちゃおうかな。キクのやったことでも目をつけられてるだろうし、他にもまずいことたくさんやってるんじゃない。ギク、レックス、お前、そんな悪どい奴とは知らなかったも。悪どいってどっちがだよ。わかったも。人工ブレイドの製造はやめてやるも。そいつにはまだ利用価値がある。余計なことされると困るんだけど。弁慶、サタヒコ。ん？ああ、
誰かと思ったらニア。義経から裏切ったとは聞いてたけど。ニアの知り合いかも。イーラのドライバーだよ。取引相手がよりによってこいつらだったなんて。こいつらとは随分な言い草ね。新参だったくせに。いいじゃないか、弁慶。ニアだけじゃなくて天の聖杯までいるんだ。なあ、きっと俺たちの未来を祝福して神様がドハッ。サタ、あんたうざいよ。はーい。裏切り者は抹殺。聖杯はお持ち帰りね、サタ。めんどくさいけど任務だから。了解。光もニアも俺たちの大切な仲間だ。思い通りにさせるもんか。C'est parti. Maintenant pour le combat de fin, chapitre 1. Ah là là. こいつら強い。あの数の武器と鉄壁防御だからね。何人も同時に相手してるようなもんさ。レックス、撃てる。本当？でもここ屋内だぜ。構造計算してみたけど、一撃だけなら耐えられそう。ただし、あのクレーンの下限定ね。他は無理だと思う。オッケー。ならそこに追い込むか。みんな！いいよ。やったろうじゃない。わかったもん。でやっ。もらったから。青い炎。ネレフ。やれやれ。無茶はしないんじゃなかったか。成り行き上ね。助かったよ。炎の飛行士。こりゃまた厄介なのが出てきた。ネレフ、あいつらをクレーンの下まで追い込めないか。奴らの連携を崩せる策があるのか。うん、とびっきりのね。了解だ。やってみよう。Ah, Bora. Toujours un point nommé. Uh-oh.
死にます。今だ。オッケー。気をつけるですもん。シーグルアイ、こっち。アンカーソフト、行くよ。アンカーソフト、行くよ。スタッフ、決めましょう。いや、しっかり。ゴホー。パワー、違う。ラブモルデスから見せてあげるから。ライオンシェイカー。やめろ。いや、すみません。ゴホルの助かれ。モフモフ。ライオンのアッパー。ボタン、ストレッシャー。ダブルピンエッジ。目に物を見せてあげる。ライオンのシールド。Meurs pas, s'il te plaît. Putain, j'ai fait un 80 000, donc c'est sûr qu'elle était morte. Hop. Sasugani, 帝国最強の名は伊達じゃないってか。奴らを炎の壁で取り囲むぞ。カグツチとホムラの連携か。私たちは左から撃つ。あなたたちは右からお願い。わかりました。タイミング合わせますね。直後にヒカリちゃんが飛びます。剣の残存エネルギーに注意して。任せて、行くぞ。こいつら取り囲もってか。じゃあこの程度。リャコ、ワイルドロー。どこからどこ見てるの。サタン、ハナ、カムカム、了解ですわ。調子に乗るな。今だ。どう、総炎拳2の型、妙ローリングスマッシュ。囲まれたなら上から。美しい。まさかあれを食らって生きてるなんて。いや、岩盤でのロスを計算に入れたギリギリの威力だ。さすが天の聖杯といったところか。そうか、ブレイドのコアを狙って。あいつらもボロボロも。このクソ野郎が。あ
大切な武器をぶっ壊しやがって。もう許さんぞ。ぶっ潰してやるから。そこは動くなよ。よせ、ここでそれを使うな、ベッケ。なんという力。何者だ、奴は。待ってください、何かが変です。体の自由が。大丈夫か、ベンケ。この力、まさか。誰だ。そういうことかよ、アーケディアのクソ坊主。アーケディアだって。分が悪い、引くぞ、ベンケ。ふざけるな、このまま引き下がれるかよ。目的の物はいただいてる。それにお前の身に何かあったら義経に顔向けできないから。な、話せ。そういうとこがうざいってんだよ。はいはい、お仕置きは後で受けますよ。逃がすと思うか。何？あの船は？モノケロス？隠れてたのか？メレフ！メレフ様！大丈夫だ。あの程度でやられはしない。逃げられたな。ファンレノルン。アーケディアの女神。なぜあなたがここに。ファンですって。動きだ、ラウラ。先を読んでも瞬時に返されてしまうな。霞の力があってこそよ。あなただって光の奥の手使ってないじゃない。使ったとしたら、その時はこちらも一の太刀を出させてもらう。アデル様、食事の支度が整いました。もうそんな時間か。今の季節は日が長いから時間の感覚なくなるよね。あら、訓練はもうおしまい。残念、参加したかったわ。遅かったわね。一人？皇帝陛下は何かと多忙なの。もともと私一人で行動することも多いし。ドライバーとブレイドは一心同体、それが本来の姿よ。出ないと力は出せないわ。言葉で言うほど簡単ではないさ。私もまだ君の力を出し切れていない。そう？私は結構精一杯なんだけど。そこ知れないってことさ。それにしてもブレイドの行動を抑制する霞の力、
修行にうってつけだな。助かるよ。因果率予測も制限されるしね。ほんと大変。そんな、アデル様と光様にそこまで言っていただけるなんて恐縮です。こうして見てるとまるで双子の姉妹みたいね。ドライバーの因子が色濃く出るのは珍しいんだろ？そういう話はたまに聞くけど、そうなの？そう。でも私はラウラ様と同じ姿に生まれてこられて幸せです。服の貸し借りもできるしね。え？ところで、次はシンと手合わせ願いたいのだが。ですって、どう？私は、戦いは好みませんので。イーラ最強の男の言葉、ずしりとくるな。それが真実なのかもね。彼、いいえ、彼らの。アデル様、ラウラ様、メスの狙いが分かりました。オートです。あ、本当か。はい、間違いありません。君？私はファンレ・ノルン、アーケディア法王庁の使者です。法王庁の？あなたがレックス様ですね。マルベーニ聖下が面会を希望されています。来てくださいますね？それってどういう、なんで法王様が俺なんかと？法王庁ではアルスト全てのドライバーとブレイドを管理しています。そしてあなたは天の聖杯のドライバー。その力取り込みたいということか？そうではありません。聖火は同じ天の聖杯のドライバーとしてレックス様とお会いしたいと、ただそれだけです。同じって、まさか。そうです、聖火はメツのドライバーです。そしてレックス様、あなたは今探検を所持していますね。なんで探検のことを？わかります、私には。聖火はその探検の本来の持ち主でもあります。つまり法王様がコールじいさんのドライバーってこと？はい。まさか、だってじいさんは。現法王はアーケディア人だ。ありえん話ではない。アーケディア人は長命ですからね。そうか、だからあの時コールさんは探検の持ち主が世界中へ行く方法を知ってるって言ったのか。いかがですか、マルベーニ聖火への謁見はあなたにとっても悪い話ではないはずです。ちょっと待って。怪しいよレックス、話ができすぎてる。光はどう思う？気づいてたんだろ、ゴールさんに会った時から。ええ、まさか法王様になっているとは思わなかったけど。会いたい？聞きたいことは山ほどあるわ。私が眠りについた後何が起きたのか、そしてなぜあなたが今ここにいるのか。わかった、俺も会いたい。いや、会わなきゃいけないと思うんだ。
霞、光様、どうされたんですか、こんな時間に。今の季節、雲海の夜は冷えます。風を召されますよ。私はブレイド、風は引かないわ。そうでしたね、失礼いたしました。霞、覚えていないのね。お、なぜ私のことを霞と。私はファンレ・ノルン、マルベーニ聖火のブレイドです。そう、マルベーニの。ごめんなさい、忘れて。知っている人によく似てたからつい。確かにここは寒いわね。ご忠告に従って部屋に戻るわ。はい、おやすみなさい、光様。おやすみ、ファン。光ちゃん、あのコアクリスタルの形。わかってる、ただ同調しただけじゃない。私たちやレックスとも違う。聞くことがさらに一つ増えたわね。ごめん、ちょっと考え事したいから代わって。うん、わかった。さて、どうだった？すっごく大変だったんだからね。お疲れ様。まだまだ成長できそうだ。支援は任せとけ。もっと強くなれそうな気がします。ひらめいた！俺に任せときな。不本意だがやむなし。じゃんじゃん稼いでやろう。任せときな。今度の任務は何だ。名を延期団とする。皆の活躍を期待する。出陣だ。頑張れよ。
できたのか。ああ、ブレイドたちの声がここにある。来いよ、義経が面白いもん見つけてきたぜ。わかった。見ろよこいつを。テンペランティア、そこでスペルビアが大規模な発掘作業をしてるって噂があったので行ってみたらね。かなり変わってはいるが、この形ユーディキウムのアルス兵器だな。ユーディキウム、それって確か。ああ、500年前俺と光が沈めた国だ。そしてマンイーター発祥の地。マンイーターの？どうする？我々の脅威となるなら排除する。が、他の使い方もある。あ、くそ！やってらんねえ！お帰りなさい。ずいぶんと荒れてますね。まさか。そっちの守備は問題ない。ちゃんと持って帰ってきたぜ。それはよかった。で、荒れている原因は？というわけだ。情けない話だが、逃げ帰るしかなかった。エーテルバを乱されたわけじゃないんですよね。アーケディアの女ブレイドか。シン、あれは霞だ、間違いない。シン、サタヒコ、マルサネスの調整は？ああ、それなら大丈夫だ。予定より少し遅れているが、なんとかする。義経、天の聖杯の位置は？リベラリタス島諸軍の近く、船か何かで移動中ですね。行き先はアーケディアだな。え、どちらへ？テンペランティアだ。時間を稼ぎたい。天の聖杯はいいの？あの男と結託でもされたら。それはねえな。光はそんなんじゃねえ。むしろ俺たちを導いてくれるさ。閉ざされた世界中への道は天の聖杯にしか開けん。メツ、紹介から受け取ったものの調整もある。お前たちはサタヒコを手伝ってやってくれ。テンペランティアには俺一人で行く。構わんが。わかりました、お気をつけて。あいつ。すごいですね、雲海がまるで山のよう。リベラリタス島諸軍です。自説柄、アーケディアはあの雲の尾根の向こう側、迂回するよりは陸路を行った方が早いので、船での移動はここまでになります。アルス船といえども、あの尾根は越えられないでしょうね。陸路もやむを得んといったところか。懐かしいな。うん、5年ぶりじゃな。何か思い出の場所なんですか？宮崎村が、俺とじっちゃんの故郷が、あの尾根の向こう側にあるんだ。へえ、あんたリベラリタスの出だったんだ。そうだったんですか。Archipel de Lefteria. さてと、こっからは俺が道案内した方がいいかな。尾根の向こう側まで行けばいいんだよね。はい、そこに鳳凰町の迎えが来ているはずです。了解。
さすが兄貴、頼もしいもん。何がヒヒヒじゃ。浮かんだ群島をたどっていくだけじゃろうが。ルートによっては危険だろ。手ごわいモンスターに襲われるかもしれないし。そりゃまあそうじゃが。どうやって行くも。矢崎村は。矢崎村通りますか。そういうルートもあるよ。それ私そのルートで行きたいです。前のめってくるな。いつになくアグレッシブですね。目的が変わってますもん。だってレックスの故郷見てみたくありません。ああ、そりゃ確かに見たいかも。まあそのルートなら比較的安全だし悪くないか。どうかな。レックス様にお任せします。よし、じゃあ決まり。準備ができたら出発。ってなんであんたまでここにいるの。スペルビア皇帝代行として堂々する旨を申し出た。何か問題でも。当然のことです。天の聖杯を法王庁にお招きする以上、その情報は全ての国に開かれなければなりません。あくまで中立公正な立場でというわけじゃな。はい、そういうわけなの。よろしくね、ニア。牢屋にぶち込まれてた身としてはどうにも居心地が悪いんだけど。まあそう言わずに、お嬢様。メレフ様とカグツチ様が同行されるのです。旅の安全は保証されたようなものです。そりゃまあそうだろうけどさ。いいじゃないか、ニア。誤解も解けたんだし、この間だって助けてもらったろ。能天気でいいね、あんたは。前向き。前向きって言ってくれってんだろ。わかったよ。全部水に流してやろうじゃん。うん、仲直り。こちらこそ頼りにしているよ。Au 46, non. À 46, ah ouais. Ok, ok, on va juste faire un peu le tour de ce village. On s'arrêtera là. Alors que si je bouge, je déclenche pas trop de scène. Rien sur ce bateau, ouais. Enfin, sur ce. Cette montgolfière, je sais pas trop. Je crois qu'on va continuer jusque 27. Non, on va s'arrêter. On va s'arrêter là. Voilà, donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. N'hésitez pas à laisser un commentaire et un j'aime, surtout vous abonner à la chaîne. C'était TheusDead pour le HD. Passez une bonne journée, soirée et vive les jeux vidéo.